Sa malo afua ua maua le Atua ua faafetai. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faafetai foi i le Atua i lana taitaiga, ia, ma lana puipuiga ma lana leoleoga, ia, aemaise foi lana faamalologa. Ia, ua mafai ai foi ona tatou fesilafai i lenei afiafi, ia, i le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame o le Laoai a le Tupu. A lea la ua taitaiina i tatou se tatalo i lenei afiafi, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame. E tumau lava ia te oe le viiga Tama, matou faapea ifo lava, ia viia ma viia ma viia pea oe faavavau. Faafetai lau taitaiga, lau leoleoga ma lau puipuiga, aemaise lau faamalologa fai foi ona faataunuuina le matou polokalame, ia e pei ona matou i ai i lenei afiafi Tama. Ae faatagisia lava lou Agaga Paia, ona matou talitonu aunoa ma lau faauuga, ia o se mafutaga e faifua le Alii e. Valaau Agaga Paia i lau faauuga ia te i maua o le aufaigaluega lenei afiafi. Ae sili lava lau faauuga i le faalogologo a lau fanau. Avea foi lau upu la matou faasoa i lenei afiafi i le Atua, ia e toe fafagu lava ma toe faamanatu ai ia te i matou lo matou taua i lo tatou va feagai ai Tama. Faamanuia mai lau afio, faamanuia foi lau auauna, ia mai ki le inisiniaina o lenei polokalame, ia aemaise le faalogologo a lau fanau. Foi ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene, amene. Ia, ia le Alii, tuu atu ia i lau soga Soalo, ia e faatulima i si o tatou atunuu, ia aemaise foi le au faafofoga i lenei afiafi. Faamolemole Soalo. Ia le Atua, faafetai lau susuga i le Taitai mo le avanoa. Ia, o le a avea lava le leo o Soalo e fai ma fofoga foi o le Taitai nei o lenei auaunaga. Ma te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i le suafa o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, i le mamalu o le atunuu e o lo o fiafia e maimoa mai, ia aemaise foi ma tapuaia faiva e pei ona i ai pea i lea aso ma le aso. Ma te faafeiloai ma faatalofa atu i le paia ma le maave eseese o Samoa potopoto, ia aemaise foi nai o tatou tuaa sinasina, ia i lea itu ma lea itu, o e foi o lo o aitaumalele mai e ala i latou comments ma le faamalosi aumai. Faafeiloai atu nei polokalama i Wellington nei o le Laoai o le Tupu i lenei afiafi ia te oe i le suafa o Iesu. Faafeiloai atu foi i le paia o le aufaigaluega talalelei a le Atua i lea ituvai ma lea ituvai. Ma te faafeiloai ma faatalofa atu i lau tapuaiga. Malo le tapuai, malo tatalo. Foi faatalofa i le faatonu o lenei auaunaga o le Global Kingdom TV Channel, susuga ia Mike Fiore Ureta, ia ma le faletua ia Sala, ia aemaise o le aufaigaluega. Faafeiloai atu i lau susuga, malo le faatoatoa, malo foi le galue, malo foi mo le faafoefoeina o lenei auaunaga. Ia e momoli atu ai pea le feau o le Atua i le aso ma le aso, ia lava e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Ia e le mafai foi ona faagaloina foi Ekalesia ma tovine o lo o galulue ma mapunanou ai galuega a le Atua. Faafeiloai ma faatalofa atu i le aufaigaluega a le Atua i susuga i auauna a le Atua ma o la faletua, ia aemaise foi o toeaiina malolo penisione. Ia ma te faatalofa ma faafeiloai atu, malo faafetai le tatalo, malo foi le tapuaia faiva, e oo ae malo ai pea ma ae manuia faiva i le aso ma le aso ma le auaunaga. Ia o le laoaina ia o le tupu, laoai o le tupu, ia ua ma faaumaina atu foi lenei polokalame ma ma faatini ia le fua o lenei afiafi i auaunaga faaiu foi o lenei aso. Viia le Atua mo lenei avanoa ma te faafiafia lava e auauna atu ai ia te oe, ia aemaise foi ina ia faapea ona maua se mea aoga foi mo lenei afiafi ae le i tofapa ma faataoto tofaga o moega, ia puepue mai ma sau mea aoga, puepue maua se mea lelei e ave ma oe mo lau faigamalaga i le pogisa, ia o lo o tatou alo atu i ai. Ia o le faatalofa lea ma le faafeiloai atu lena i lenei afiafi. Aleluia. Faatalofa ma le faaaloalo atu i lau susuga le Taitai o le auaunaga a le Emperor for Christ lau susuga Ulale Nofaitoa, malo le soifua maua. Malo, Upu a le atunuu, ia e pipii atia Ia. ae mamao ala. Ia, aleluia. I le savaliga ma le tatou folauga. Ia e pei foi ona i ai le taeao i le afiafi, ia ui lava ina vavalalata, ia ae peitai, ia o lo o tagutugutu lava le alo o lo o tatou savalia i lea taimi ma le taimi Ulale, le iloa faalavelave e tupu faafuasei, ia faafetai ua tatou e feiloai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i lau susuga i le Taitai. Malo, malo le Malo. soifua, Ia, malo le lagi mama lau susuga Soalo. Ia, o Ai. tatou mafuta foi i lenei afiafi e faataunuuina le polokalame o le laoai a le Tupu. Ia le Atua. Ia, pei ona tatala atu foi e Wellington lenei vai, amataga o lenei vaiaso. Ia le Alii. Ia, e fesoasoani ai foi nai o tauso a faafeagaiga. Ia, Amen. e pei ona latou saunia ai le po o le Aso Lulu. Ia. Ia, e viia lava le Alii, faafetai tele lava le avanoa No. foi, ia, ua tuuina mai. Ia, tatou te galulue ai faatasi. Alii. Ia, e momoli atu foi le faatalofa i si o tatou uso ia Leatinuu. Ioe, le Ia, galo. tama o Alofa Leatinuu. Malofou, Malofou. Mapulu, ia, viia le Alii. Faafetai o lo o i ai le faamalologa a le Atua ia te oe le uso. Ia, tatou tatalo lava ia faapena ona saunia foi e le Atua se aso. Ia, tatou te toe lululima ai. Moni lava. Ia, ma tatou galulue aua ia ma lona malo. Amen. Amen. Praise the Lord. Aleluia. A o le tatou tusi faitau lenei afiafi. Amen. Ia, e maua mai lea i le Nofoaiga a Tupu, lona mataupu e 29. Ia, fuaiupu muamua e oo i le 30. Ia le Alii. Ia, a le la faitauina atu ia na o nai fuaiupu ia mai le muamua e oo i le 9 Soala. Ia, ia le Alii. E fai ma tatou tusi faitau. Ia, ae fia faaaoga le mataupu atoa. Ua fai atu foi le tupu o Tavita i le faapotopotoga uma. O Solomona lou atalii, o ia lava ua filifilia e le Atua. O le tamaitiiti ia ma le vaivai. Ua tele foi, ua tele foi le galuega, auā e le se maota mo tagata, a o Ieova le Atua. Ua saunia e a'u ma lo'u malosi atoa mo le fale o lo'u Atua, o le auro e fai ai mea auro, ma le ario e fai ai mea ario, ma apamemea e fai ai mea apamemea, ma u'amea e fai ai mea u'amea, ma laau e fai ai mea laau, ma maa soama, ma maa e faavaa ai, ma maa fepulafi ma lanu eseese, ma maa tāua uma, atoa ma maa sesa e tele lava. O lea foi ua ou fiafia i le fale o lo'u Atua. O le mea lea ua ou avatu ai mo le fale o lo'u Atua, o la'u lava oloa, o auro ma ario, e faaopoopo i mea uma na saunia e a'u mo le fale paia. E 3,000 o taleni o auro, o le auro o Ofeira, ma 1,007 o taleni o ario ua faamamaina, e ufi ai pa o fale. O auro e fai ai mea o auro, ma ario e fai ai mea o ario, mo galuega uma foi e faia e lima o tufuga. O ai foi se loto e foai ana mea iā Ieova i le aso nei? Ona foai lea ma le loto o matai sili, ma matai o ituaiga o Isaraelu, ma alii o taitoafe, ma taitoaselau, ma e pule i le galuega a le tupu. Ua avatu foi mo le galuega o le fale o le Atua, o auro e 5,000, o taleni ma le 10,000 o tareki, ma ario e 10,000 o taleni, ma apamemea e 18,000 o taleni, ma u'amea e 100,000 o taleni. O i latou na i ai maa tāua ua tuuina atu i le oloa o le fale o Ieova, i le lima o Ikeieli le sa Keresoma. Ona fiafia lava lea o le nuu, auā na latou foai ma le loto, auā na latou foai ma le fiafia ma le loto atoatoa iā Ieova. Ua fiafia foi Tavita le tupu ma le fiafia tele lava. Ia, faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga, ia foi pea ma tumau ia te ia le viiga e faavavau. Amen. Tatou matamata atu i le tatou mataupu lenei afiafi. Ia, o le toe mataupu lea o le tusi o le muamua le nofoaiga a Tupu. Amen. A tatou matamata atu foi la i le ulutala o le tatou tusi, pei ona tatou faitauina, ia o taulaga a Tavita ma alii i le malumalu, o lana tatalo ia ma lona oti. Amen. Ia, e masani tatou ua so alo a oo loa ina lata le toe itulā, ia po o le toe taimi foi, ia ona fai lea o se mavaega a le toeaina. Ona o lea tatou vaavaai atu i le tusi lea, ia, e pei o lona maliu lea e tapunia ai le tusi lea le muamua le nofoaiga a Tupu mataupu e 29. Ae matamata foi la i i, e i ai ia le pei o le faaautuina ia le laoai a le tupu i lenei afiafi, e pei o se mavaega a Tavita, mavaega i le nuu o Isaraelu. A i ai le taimi na mavae ai Tavita i le i lona atalii o Solomona ma faamanatu ia te ia upu o le feagaiga a ia ma le Atua. Ae la tatou matamata i e le gata i le foai po o le taulaga a Tavita lava ia. Tatou te matamata ai na matua tapena lelei Tavita. E le gata i lana tapenaga auā le malumalu, a o le tapenaga foi mo siona atalii, leaga lea la alu. Amen. E masani foi la sa moso alo i mo mea nei o mavaega. Amen. Ia e pei ona i ai le mavaega nai Saleaaumua a Soa. O le tou pitonuu a na mavae ai ia Tagaloa faatupunuu ia ma le fanau a le Fune tele ma ua ulu a mo Fune feai lea. Le faapuupuu mai ia Fune, ia tama o Fune a. Fa mai Tagaloa faatupunuu ia aua ne i sopoia manua. Afai e sopoia, ona matala lea, a ia taitasi ma pule i lona lava laueleele. O le taua ia ma le, pe a tatou vaavaai loloto i ai i mea nei o mavaega. Amen. Leaga lea la e mavae i le tama o le tupu i lona atalii, e faatatau la ia Isaraelu ma le latou osigafeagaiga ma le latou mavaega ma le tupu lea ua la momoli atu. Amen. Ia, e masani foi Samoa i le mea tau o le mavaega i Tulafala. Tulafala a po o Tulatala. Ia, Tulatala. Na mavae ai Tuna ma Fata ma le Tuitoga Talaifei. A, ia e masani ai tatou le mavaega lea a. Na faapea ane ai Talaifei, ia ua malie toa, ua malie tau, o le a ou alu ou te le toe sau. A ou sau foi, ia o le a ou sau, ua le sau o le a uliuli tau, ia a o le au sau o le a uliuli folau. Amen. Ia e masani foi tatou i le tele mavaega a Soa. Tele mavaega. Moni lava saunoaga. O le mavaega nai Ogetai. Ia, a. Tai. O le mavaega nai Laufanua o Fiti, mavaega foi lea Tui Fiti ma Suamani le avaava a ma ona uso ma tuafafine. Fai mai Tui Fiti Suasami i le avaava, a ou oti tanu au i le valosaga. A, o mea e tutupu ae i lou tugamau. Amen. Ia, e pei foi la ona i ai ia le mavaega ia aloalii, a, o le tama o Tavita, le tama lea. Ia, ma le si ona uso a o le tama o Ionatana le atalii o Saulo. Fai ai le la mavaega, ia i ai Ieova o le taava i le va foi o lau fanau ma lau fanau e faavavau. Ia leaga toe tapa i ai Tavita, i loa i le atalii o Ionatana, tama o Mefiposeta e aumai e alaala ma tausami i luga o lana laoai. E pei ona i ai la le laoai a le tupu Soa. Amen. Ia i ai foi le mavaega foi lea e taua o le mavaega o le maa ma le tauupega. Mataulia le mavaega lea o le mavaega na fai o i Peteli. I le tama o Iakopo o le a sau e alu. Tau lea nofo i Peteli lea vaaia i le apefai foi le tu lona iu i le eleele. Ia ae au lona tumutumu i le lagi ae ifoifo ma aeae ma ifoifo ai agelu. O le mavaega la e taua o le mavaega o maa, o le maa ma le taupega. Taulia o le maa lea na sasaa i ai le suauu. O le fanua e te taoto ai, ou te avatu ia te oe ma lau fanau, e avea au fanau e pei o le efuefu o le eleele, o oe ma au fanau e manuia ai nuu uma o le lalolagi. Amen. E vevesi solo la Palestina ma taumafai isi malo e agai o ma taumafai e tutuli ese ia Isaraele. Ae leaga o le mavaega, faapena foi le mavaega a Ieova ia Apelaamo. O lau eleele uma e solia e ou vae, o le lau eleele lea ou te avatu ia te oe ma lau fanau. Amen. Amen. Ia pei foi la ona i ai ia le mavaega foi lea i le faaiuga o le tusi a Kenese Soa. I le tafatolu o le perimita o Aikupito. Lea na fai ai le tama o Iosefa i ona uso. A asiasi mai Ieova a mavae lou oti, tautuana ou ivi ia outou o ma ave. Na tāpā e tama e le fanauga e Isaraelu ina ua latou o. Mai le tala na taoto i o i le Naila ia le pusaoti sa i tulou. Ia le tino, ia le pusa sa i ai le tino o Iosefa. Ae fai mai le tala, ua fiu mo se valaau e lifo i luga ia i le pusa. A la e taofiofi e atua o le Naila, ua e tele atua o Aikupito. Tasi la lea atua o Aikupito, ia o le tamaitai o Nahuma o ia o le tupu o le Naila, po o le atua o le Naila. Ae valaau lea o le fanau a Asera. Fai mai le talitonuga o le valaau a le fanau a Asera i le Atua, na malaga ai i luga le pusa. Lana alaina o loa ma ave. Amen. O le mavaega la lea i le tafatolu, ia o le perimita i Aikupito Soa. Ia pei sau faasoa e tusa ai ma le ta laoai o le tupu lenei afiafi e uiga o le mavaega lea la ta talatalanoa ai. Amen. Ia, ia le Ia leaga o oe o le tele mavaega e te silafia ma e iloa. Ia le Atua. Malo faafetai i lau susuga o le lau amata na e tau talatala mai ia vaega na, ae le o toe faia e Solo ia mavaega na. Ia, ia. A o le tele o mavaega ua tau tala, o mavaega paia ia i totonu o le Tusi Paia. Ia, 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 ia. Ia, e tulou lava Samoa i lau faafofogaaga e tali ua e poe. Na tuai ma se taofi, na ala foi na avatu vaega ia i le Taitai ona o le tautatalaina o mavaega ia. Leaga o lo o tautala le tusi lea i le atoatoaga o mavaega a le tupu o Tavita, e pei ona tau faailo atu e le susuga i le Taitai. Viia le Atua, e aoga tele, ma e aoga, e le faapea e le aoga ia i tatou. O le aoga la, lau susuga Ulale, o vaega ia, Ia. E pei foi ia le o ni mavaega foi lele e le toe o ese ai e faavavau. O ni mavaega tamau. Tamau. Ioe, tamau lelei. E le mafai. Lea foi la na e saunoa nei i le taumafai o nuu ia e tafi Aikupito ia. Sorry. Isaraelu. E tafi ese Isaraelu ma ave ese Isaraelu. E le mafai. Samoa i lau faafofogaaga, e le mafai. Aisea? Leaga ua uma ona tamau e le Atua lana feagaiga ma lana mavaega lea. Mavaega sa fai mai o ia Aperamo, tau tau mai ia Tavita, e oo mai i le mavaega tumau a tupu. Leaga e tele ia o mavaega tupu na fai. O le malie foi ia pe a ta faalogologo ane fai i nai toeaiina. Ae oo la i mavaega i o ia ua lologo foi la ia, ia lologo faasao foi la le Maota pe a talanoa. Ia e moi lava ia tatou foi mavaega, ia a o mavaega foi e moni na fai e tupu. E moni o ni mea moni na tupu. Ia a o nisi foi mavaega o ni mea foi lele na taumate mate ia mai pei ni tupua. Ae le pei e le moni i nisi taimi. Ae pei o mavaega e iloa ai se mea na tupu mai lena mea, ia e pei foi ona i ai ni, ni, ni tagata foi ua feoti, ia ma tagata foi sa i tulua i lena taimi. Ia e pei foi ona i ai ni mavaega faapena. A o mavaega ia pei ona tautala, na ou fai atu lau tala Ulale, o mavaega paia ia na e talanoa i ai i le apiapi lenei, e tusa ma mavaega, leaga o le aoga ia o le mavaega. O le aoga e taua tele le mavaega. O le mavaega na, aua ne i toe o ese ai fanau. Lea foi na ta talanoa analeila i le faamoemoe, o le a te faamoemoe matua? Lea foi la ta te vaai atu i le faamoemoega atoatoa ma le tulaga o le osiga o le feagaiga lea ma le mavaega a le toeaina i lona atalii o sauni le galuega tele. E pei o lau toe fesoasoani atu lea Ulale. Ia le alii, faafetai, faafetai le faasoa. Ia, toe faatalofa atu lea alofa mai si ou uo ia Tiosio. Ia, talofa Tio. Ia le Sa lua, sa fai lua osiga mavaega i nei, ia o avea ma tamaiti o le laulua. Faatalofa atu foi i le faletua ia Alitasi. Alofa Alitasi. Ia, mai Brisbane, Australia, aemaise foi Malo fafine, o uso, ia, fa mafuta mai lenei taeao, viia le Alii, o lenei afiafi. Nei le faifeau. La tatou matamata i ai i le fuaiupu lea muamua e oo i le fuaiupu e 5. I upu o le mavaega lea ma le talanoa mai a Tavita, a o faalologo le nuu o Isaraelu. Ia le Alii. Amen. E te maua le fuaiupu muamua Soala. Ia. Fai mai ia le upu, o upu la ia o le mavaega, ua so se mavaega i ai upu. Ia, e i ai. E foi le uiga. Ua fai atu foi le tupu o Tavita i le faapotopotoga uma o lo o talanoa iā Isaraelu. Ia, moni. O Solomona lo'u atalii, ua filifilia e le Atua Isaraelu, o Solomona lo'u atalii, ua filifilia e le Atua. Amen. Lea ua ta'u i ai e, e Tavita iā Isaraelu. Amen. Amen. Ou te le i filifilia le tama lea. A foi o le tama fai mai o ia o se tama itiiti. Amen. O lo o talanoa e leai sona agavaa e taitaia ai le Malo. A ia outou manatua le tatou feagaiga ma le talanoa atu ia po o le tatou mavaega, o le tama lea, o le tama na filifilia e le Atua. Amen. Amen. E faafetai foi i le filifiliga a Tavita Soala. Ia, moni lava le. Ou te talitonu sa i le mafaufau o le tupu o Tavita. Ai foi lea o le mea lea na tagi lotoloto ai tama o ia Tavita ina ua maliu le tama o Apisaloma. Leaga o le tama lea sa tasi lea o toa e iloa taitai le Malo i lana vaai. A foi lea na oo lava lana pulega, ua tuli ese lona tamā ma le nofoalii, ae taitai e ia. Ou te iloa la, ma lo'u vaavaai atu, o le tama lea sa faamoemoe i ai Tavita pe a le a le finagalo o le Atua iā ia na ae tuu le taitaiina o le Malo, pe nofo mai lona atalii lea o Apisaloma, leaga o le tama, o le tama e toa le loto. O le tagata foi e feagai ma taua. Vaivai foi na o le isi taimi na alu a Apisaloma ma le isi soatau la te oe osofaia le fili. Amen. Ae talofa i lona naunautaiga iā Absaloma, lea na ala ai na tagi lotulotu ina ua maua mai le tala ua maliu. Tafia oti e sui ai oe Absaloma. Amen. O le uiga o lana tagi, ona o Absaloma sa ave i ai le faamoemoega o le tupu. Amen. A ta matamata atu foi, e pei lea ua toe oo Tavita i le mea foi sa i ai ia ma lona ona uso. Taimi lea na alu atu ai ia Samuelu e filifili le tupu. Na alu atu lava Samuelu o tama matutua ia leaga o lea e feagai ma taua. Tama o Sama, Apinatapa, a. Ae sau le finagalo o le Alii. E le o le, e le o le aumatutua lea e feagai ma taua e, e, e filifili ai se isi e, e fai ma tupu. A. Lea na fesili lava Samuelu, ua uma ia tama, ia ae tali mai le toeaina, toe pei toe lava o le tamaitiiti la e vaaia le lafu mamoe ai luga. A, lea la pei ua ou aumaia, ona o lea pei o le manatu o Tavita o lana atalii lea o Absaloma. Ma le lilo le manatu o Tavita, o ua filifilia lea la ala ai fai mai Tavita, o le tama le lea o Solomona, na filifili e le Atua e fai ma tupu, e suitulaga ia te au. Ia aua la ne i fesiligia i outou mafaufau Isaraelu, i te fou o ou atu e faapea, matou te le i filifilia oe, na filifilia oe e lou tama. Ae lelei lava le faailo le tulaga lea i le Faalapotopotoga o Solomona, o le tama ua filifilia e le Atua. E ui lava o ia o le tamaitiiti e leai sona agavaa na te taitaia ai le Malo, ae tuu i le Atua i lana filifiliga e fesoasoani ia Solomona i le taitaiga o le Malo. E le i ai lava la ma se isi o Isaraelu na faapea atu po o se ituaiga, a mea e sese lau taitaiga ma lau faasinomaga, Tavita, e tau atu loa Ieova, o ai la se sili, o lea ua fai atu le tupu, o le tama lea na taitai e filifilia mai e Ieova. Amen. O le tasi foi lea tulaga e pei o se faafitauli mo mea o filifiliga. Ah. E le faatonuina le polokalame. Ae a tatou matamata atu i ai. Ah, leaga lava le mea manaia o le filifili e le Atua o se taitai i lea galuega ma lea galuega. Leaga e le faigofie le galuega soa. Amen. Amen. Ae amatamata i o i le talatala mai e le tusi o Isaia. Ah, o lau auauna o le ua ou filifilia. O lau auauna o le ua fiafia i ai lou loto. O lau auauna o le ua i ai lou agaga i luga ia te ia. O lau auauna o le ou te siitia i luga, ae ou te le tuuina i lalo. O faamanuiaga la ngā le tagata ua filifilia po o le auauna ua filifilia e le Atua. Pei la o le tama lea. Amen. E leai se isi a poto sa i luma, sa i tua before a o le i whanau mai Solomona agai i luma e tusa ma Solomona ona o ai? O ia o le tagata lea e fai mai ai lona tama, o le tama lea, o le tama ua filifilia. Amen. Fai mai o ai, o ia o se tamaitiiti. Lea tau sao mai lava e Tavita, o ia o le tamaitiiti, o lo o talanoa mai Tavita, e leai sona agavaa o ia te ia. Ae tuu i le Atua i lana filifiliga, na te faaagavaaina le tama lea. Amen. Isaraelu talitonu mai lau tala, tuu i le Atua na te faaagavaaina i le tama lea, ona outou vaai lea i se tupu ua faamanuiaina. Amen. Lona lua, a o le galuega e tele o le a feagai ma ia. E le laitiiti le galuega lea la feagai mai ma, ma le tama lea. Ae a faaagavaa mai e le Atua le tama lea, po o le a le tele o le galuega, o le a foi le laitiiti o le galuega, o le a faafaigofie lana nofoaiga, ona o ia o le tama ua filifilia, o ia foi o le a faaagavaaina e le Atua. O le vaega lona lua o le mavaega, Isaraelu, o le fale lea, lea la fai, e le o se fale o Solomona ma lana fanau. A lea fai mai, o le fale lea, o le fale o le Atua, e le o se fale o le tagata, a se tagata. Amen. O le fale lea la le toe feagai lea la a fausia e Solomona. E ui lava o ia o le tamaitiiti e leai sona agavaa. Amen. A o lea fai mai le Atua, o le a e le faia le fale Tavita, o le a faia e lou atalii o Solomona. Mea lea ua fai atu ai Isaraelu, o le tama lea o le tama ua filifilia, o le tama lea ua saunia mo le galuega, ona o lea ua fetalai mai le Atua o lo outou Atua ma lo tatou Atua, o le tama lea e feagai ma le galuega. Amen. E le o se fale o Solomona, e le o se fale o le aiga tupu, o le fale lea, o le fale o Ieova. Amen. Tuu la i tou mafaufau ma le tatou mavaega i lenei taeao, o le fale lea, o le fale o Ieova. Amen. O le vaega lona tolu o le mavaega po o upu o le mavaega, e te maua le fuaiupu le 2. Fai mai lea o le vaega A, ua saunia e a'u mo lo'u malosi atoa mo le fale o le Atua. Te iloa le masina lenei o le masina o faigataulaga, Soa. Malie. Amen. Ae si o tatou matamata atu i, ua fetaui tonu lava foi ma le laoai a le tupu i lenei afiafi. Malie. I lau faigataulaga ma le ma faigataulaga. Amen. A lea la tatou vaavaai atu i, na muamua tapena e Tavita ia Malie. Lana faigataulaga o fe ave i ai e fai ai le fale lea. Malie. Amen. E le i tusi mai e le i tusi i Amerika ma Australia, pe tusi mai foi i Niu Sila, alofa mai le taulaga. Yes. Ia ai lava ia ona o tatou lava agaifanua, Ia. Ia o le vaai a foi o le nai fanau le toeaina ma le loomatua la e feagai ma le nuu a. Moni. Tautuana ma outou le taulaga a le toeaina. Amen. Ia fa le numera agai i luga. Aua ne i gata i lalo o le tolu fuainumera, fa i luga. Amen. Gaoi lava lea o si fanau i fale. A tatou matamata la i le tupu o Tavita ma lana tapenaga o lana la, lana taulaga. Amen. Amen. E ave i o. Le vai muamua fai Isaraelu, o a'u lea la muamua avatu lau oloa lea. O la'u oloa lea. E ave i o i lea, e fai taulaga ai lo'u aiga i o i le fale. Muamua te paifo Tavita iā ia. E le i muamua valaau e Tavita Isaraelu e mai ae ao uma mai, leai. Na muamua te paane Tavita iā te ia, o le a le mea ua iā te ia, lea leaga o lea fai mai, ua malie i ai le loto. Amen. Aleluia. Fai mai lea, ua saunia e a'u ma lo'u malosi atoa mo le fale o le Atua. Amen. Amen. E le o se fale mo se tagata, o le fale mo le Atua. Amen. Amen. O le ario e fai ai mea, o le auro e fai ai mea auro. O le ario e fai ai mea ario. O le apamemea e fai ai mea apamemea. O le uamea e fai ai mea uamea. O laau e fai ai mea laau. O le maasoama. Amen. Ma maa e feavaai ai. O le maa fepulafi, ma lanu eseese. O maa tāua uma, o maa sesa e tele. Amen. Amen. Vaavaai la i le tele o le auro, ario, apamemea, le tamaoaiga na tapenaina e le tupu. Muamua faatino e le tupu. Amen. O le feagai o le tatou mavaega lea ua fai, ia outou loa lelei, ma tou malamalama, o lea e togi le matou maa a Isaraelu le faiga o le manumanu. Ne i alualu foi ni suaga o le vaatele tou faapea ane ia i si ou atalii. Leai lava mo se mea na foai e lou tamā i le manumanu. Na le tele tele o agatala, ae leai ma se mea ae se i sene apa foi. Ae ua avea mea ia le oloa lea e fai ma molimau iā Isaraelu, Amen. Na muamua togi le vaa le tupu. Manaia lea tupu. Faataitaiga tele foi. Manaia lea taitai. Amen. Manaia foi lea faifeau leaga o ia lea pei e tu mai o ia o le faifeau e muamua togi lana maa soa. Manaia foi le matai o le aiga a. Amen. Amen. Muamua tapena e ia. O tapenaga ia a le tupu o lea ua fai ai le latou mavaega ma le nuu o Isaraelu e alofa tele le tamā i lona atalii. Amen. Manaia le tapenaga a lea tamā mo lona atalii. Amen. Amen. Aleluia. Ae le o le faamamafa o le avega i si ona atalii. Manuia tele le nofoaiga a le tama lea. Faafetai foi i leaga o lea ua talanoa mai a Tavita ma tautala mai Tavita. O le tama lea, o le tama na filifilia e le Atua. Amen. Na te a, na te faia le galuega, o ia foi e nofo i lou nofo alii. Amen. O le vaega la lona fa so alo e te maua i le fuaiupu e 3 vaega muamua. O lea foi ua ou fiafia i le fale o lou Atua. Ou te le inoino i ai, ou te le tomumu ua alu ai au tupe, ou te le faitio i ai, ae muatuatumu lou loto i le fiafia. Isaraelu o le tatou mavaega lea. Ia outou loa ma outou malamalama, o lou loto ua tumu i le fiafia, o le mafuaaga lea o le avatu o le oloa, o la'u oloa ma lo'u malosi e fai ai le galuega, ona o le a? Ona o le fale o le Atua. Ia pei sau faaopoopo Soalo, o lea ua tali fuaiupu e 3. Ia le Atua, manaia tele le faasoa. Manaia, oh, that's very good example. Tele o le example. O le faataitaiga lea na e saunoa i ai. O le se faataitaiga i le atalii lea la sau. O le faataitaiga mo le tagata lea la sau. O ai lea ua faia le faataitaiga, lea na uma na e saunoa ai. O le faifeau, o le tama o le aiga, o le taitai, o le pulenuu. Mea uma tofi e tatau ona i ai, le i ai i totonu, i vaega ua ta talanoa ai. Lelei o le mafaufau, lelei lona faasoasoaina o manatu ma lagona. Peitai, i le manatu o ta, o le mea lea ou te faafetai ai, ona o le mea lea ulale e pei ona i ai a le tala a le Tusi Paia. Ina ua fai mai le tusi a Eperu ia na e sau ai faapea, e ua ou maua le atalii o Iese o le tusa ma lou loto. Ona lea tatou te vaai i le loto o le tamalo, o le tupu, na ia faia ai mea ia. Ma e talitonu foi e tapenapena foi lea, o le tapenapenaga foi lea a le tamā mo lana fanau. E le i faalagolago e pei ona e saunoa, ula le manaia, manaia tele le faamatalaga ma le tufaga ma le avatuga o le vaega lea na e saunoa i ai. E le faalagolago i ni mea e maua mai e le isi tagata. Fai ia ia i mea ua maua i ona lima, o mea ua aumai e le Atua. Leaga o le faalagolagona tele o le tupu o Tavita, e faalagolago i lona Atua i mea uma. E ala foi lea lea e tulai mai Tavita, ma ia fai se faataitaiga lelei ua vaavaai ai Isaraelu. Faafetai o lea e le i maliu le toeaina, ae e le i, ae lea ua uma ona faailoa atu, e le i maliu le toeaina, ae lea ua uma ona faailoaina atu uma mea uma ia, ina ia vaai ai Isaraelu e fai ma faamaoniga, o evidence ia, e faamaonia ai e leai o Solomona na tofia mai e le Atua. E ala i le a? I le galuega sa faia e lona tamā. Tulai mai lona tamā, e le i mea uma ma le nofoaiga a Solomona, e tulai mai Solomona e faataunuu le galuega tele lea, a ua tapena uma e le tamā. O se tamā lelei, o se faifeau lelei, pei ona e saunoa, le faalagolago, aua o le tele lava mea lea ua i ai tatou, nei o ni taimi ua tatou i ai, ua i ai se faalagolagona e apa atu. Ia ona o le tua o le lima vaivai ma le le tagolima, e ua tapa ai le fesoasoani a lea ma lea i tulaga e pei ona tatou vaai atu i ai i tulaga o galuega. Ae a tatou vaai i le mataupu lea ma le saunia e Tavita o le fale o le Atua, o mea uma faatotogaina ma tulaga o mea uma, a o mea ia ou te faitau i lale o mea aumai o mea sili na taugata. Lea tatou te vaai atu i le amataga o le faiga o le fale o le Atua. Lea o le loto la o Tavita le i, o se loto lelei tele. Ia, pei la o lau fesoasoani atu na au lale. Ia, viia le Atua, faafetai. Lea tatou te vaavaai atu lava i le mavaega lea e talatala mai, ia faamaonia ia Isaraelu tulaga uma ia, ia aua ne i tusi le lima o Isaraelu ma faitio le tama lea. Leaga o lea la alu ia lona tama po o Tavita, ae tulai mai si ona atalii e laitiiti. O le tama laitiiti lea o le fanau a Tavita. Pe toafitu e pe toavalu le fanau. Ae ua tasi lava le faamoemoe, a, lona manatu o Tavita e nofo mai. Mataulia foi o le tama lea o la e fealualuai a ua vevesi solo Natano, a, e leaga o lau faalogo, ua ili le po ua faatupu le tama lea o Atonio. A, fai mai la le vaega lona lima, e tusa ma le upu o le mavaega. Isaraelu, o le mea lea ua ou avatu ai mo le fale o le Atua o la'u lava oloa. Lea la outou mai silasila ma maimoa ma molimau, o la'u lava oloa. O la'u taulaga lea auā le fale o le Atua. Amen. E i ai lava foi a Soala. Mea o le tele o le tala ae leai ma. Ae makua la e gogofo lelei, gogofo lelei Isaraelu ma matamata ma maitau. Amen. Leaga lava le tupu e ese le alofa o le tupu. Yes, amen. Ah. O le vaega lona ono, e te maua le fuaiupu e 3 i lona vaega lona tolu. O auro, o le ario, e faaopoopo i mea na saunia e a'u mo le fale paia. Ae te iloa le taimi na o ese ai Aikupito o ia Isaraelu ma Aikupito. Na o mai lava ma aumai le oloa le tamaoaiga o ai fo Aikupito. O le tamaoaiga lena sa fau ai le fale o le fale a fale apitaga o Mose. E i ai le auro sa faaaogaina i le faiga o le o le manu o le fale fetāfa'i. O le auro la lea na aumai o, a, o le ata lea foi lea o le taulaga. O lau taulaga e faatusa i le auro, o lau taulaga e faatusa i le ario, o lau taulaga e faatusa i le apamemea. Amen. O mea uma la le tamaoaiga na o ese ma Aikupito, ma Isaraelu mai Aikupito, na fau ai le fale fetāfa'i o, o Mose. Le alaga o mai a le nuu ma aumai. Amen. A lea la ua finagalo le Atua e sui le fale fetāfa'i o Mose agai i le fale fetāfa'i o Tavita. Fale o Tavita e leai se auro, leai se ario na fau ai. Na o le faleie lava. Mafuaaga foi lea o le faatusatusa o faleie ma le malumalu. Ah. Amen. Miliona e fai ai ia ia le malu faatusatusa te, se tau. E miliona lea na fausia ai le fale fetāfa'i o Mose. Leai se uefe po se tāua o le fale fetāfa'i o Tavita. Ua na o se faleie a. Amen. Ae piliona le tau o le malumalu lea la sauni ai. Amen. O le a lona tāua? Amen. Leaga o le fale fetāfa'i o Tavita, ua na o le faafetai ma le viiga e sau i lou loto. Ma ifo i tatou loto. Na pau lava lea o le mea na, na fiafia i ai le Atua. Leai se taulaga mu na osi i luma o le fale fetāfa'i o Tavita. Leaga e leai se fata faitaulaga, mea uma, totoga uma o le fale fetāfa'i. Lea saofai i o, a, i le mea la i ai le fale, le fale fetāfa'i o Mose. Amen. A lea la na tau mai i. Fai mai lea o le vaega lona fitu, e tusa ma upu o le, feaga, o le mavaega. Te maua le fuaiupu e 4. E 3,000 o taleni o auro. 3,000 o taleni o auro. O le tau o le taleni i le tau faatusatusa i ai Soala, e 20,000 ma le 85 tālā. A faatele la i le 3,000, a o le aulo lea, e taua o le aulo o Feila, o Feira. Mataulia foi na tau i ai le tala iā Iopu. O le maa po o le aulo o Feira e maua mai le alia. E mataulia o le vai lea na tafe mai o i Pisona, le tafe mai o i Kanana, o i mena Etena. E i ai la le maua ai la le aulo lea, o le aulo o Feira. A lea la e fai mai, e 3,000 o taleni o aulo lea, aulo o Feira. O le faatau faatusatusa la o le 3,000 ma le tau, e 87 miliona, 255,000. 87 miliona. O le taimi lea na oo i ai last year, le taimi foi lea faapenei, e sau ia le aofaiga o le faiga taulaga a le EFKS, tuloua, 2 miliona. Le foai a le itumalo lea, Faasaleleaga, i le faiga taulaga le mea, taimi foi lenei last year. Ae matamata la faatusatusa i le oloa, i le auro lea na o le auro. 3,000 le taleni, le auro. O lona tau aofaiga 87 miliona, 255,000 tālā. Lea ua tase le finagalo o Tavita o le auro lea, e 3,000 taleni o le a foai o i le galuega. Tau mai le ario, mai e 7,000 taleni o ario ua faamamaina, e ufi ai pa o le fale. O le tau o le taleni e tasi le tau faatusatusa, e 1,920 tālā i le taleni e tasi. Amen. A faatele la le fitu lea o 7,000 taleni, o lona tau aofai i le ario lea. Amen. E 13,000, oi 13 miliona, 440,000 tālā. O le ario lea. A tuufaatasi la le ario ma le aulo lea ua foai e le toe, e le tupu. E maua ai le 100,000, le 100 miliona, 100 miliona, 695,000 tālā. Ua matautia e le tioa ina ua o mai Roma faatamaia le malumalu a Solomona. Na matua tafitafi lelei e tagata Roma le aulo lea na fai ai le malumalu. Amen. E le gata o le aulo a o le ario. Na matua tafitafi ina ia aua ne i toe maua se aulo po o se ario i le maa lea na kava ai le auro. Mai faiga Roma. Sa ua matua tafitafi lelei ina ia o ma latou. Amen. O le na o le auro ma le ario lea ua talanoa mai ai. A lea fai mai Tavita, 100 miliona tālā, 695,000. Amen. Le tamaoaiga o le auro, faatasi ma le ario, lea momoli atu. Ia molimau a o tau Isaraelu. Amen. Molimau a i le foai ma le taulaga, lea ua ave le malumalu o le Atua. Amen. E le i faia ai se la faleogo na ave fai ai le malumalu o le Atua. Aleluia. Amen. O le vaega lona valu e te maua le fuaiupu e 5 i lona vaega muamua. O auro e fai ai mea auro, ma ario e fai ai mea ario, mo galuega uma foi e faia e lima o tufuga. Amen. Isaraelu, o le auro ma le ario lea, o le a tuuina atu i lima o le tufuga na te faia ai le galuega. O le tatou mavaega lea. Leaga o lea la ua alu. I te o kou faia si o atalii, talofa e si ou atalii. Le tamaitiiti e alu lona tamā i ai ma sana ario po o sana auro na lako. A o le fia sifi mai ma fia a ia i matou. Molimau outou Isaraelu i le aulo lea ma le ario lea. Amen. Ia pei sau faapopo so alo lea ua tali vasega o le vaega lona o le fuaiupu lona 5. Oh, praise Lona vaega muamua. Ia le Atua. Amata mea a tamaloa. A. E pei foi ona fai atu lau tala e ese le manaia o se faataitaiga faapea. A tatou vaai ai e le o vaaia i nei taimi i vaega ia. O le soifuaga ma le tatou galuega. Aleluia, aleluia. E le o maua. E le o, a tatou matamata i ai e le oo i ai se isi. E le oo ae se tupu, e oo i se faifeau, e le oo i ai. Ma e le maua foi ia lagona. Lagona, o lagona o le tupu, lea ou te aumaia ulale. O lagona nei faia mea ia, e alofa i tagata Isaraelu. Alofa iā Solomona, ae sili ai ona a pelepele lona alofa i lona Atua. Amen. Ae lea la e fofola mai foi ma tātā vaai atu i tulaga o mea uma. Sole matautia le alofa o le Atua e le i taugofie le mea na faitau. Alofa mai le Atua. Aleluia. A vaai mea, na faigofie le faaolataga a tau. E le i faigofie. Leaga o le ata lea le fofola mai, sa'u vaai atu i le ata lea ulale. O ka e le oo i ai se tupu mau mea o le lalolagi lenei, e le oo i ai, e le faatusatusaina foi i ai. Aisea? Lea tatou te matamata, sole ese a mea a le lagi. Ese le fatu ma le loto o le tupu o Tavita. Aisea? O le tagata, o le tupu na filifili e le Atua. Ngai na manao le tupu e fai se, ae ou te faafetai foi i le tupu. Lea na fai mai o lona atalii e laitiiti e vaivai. A tatou vaai foi i tulaga, na matua lafuaina mai lava e le Atua lona alo o Iesu. Ma tau agasalaina ma tausalaina, tau faatasi ma tatou i agasala faatasi. Ina ia maua le mea lea e manao i le Atua i le fatu o lona finagalo. Lea foi la tatou te vaai, tau fai mai Tavita, e vaivai si ou atalii, e laitiiti, toe vaivai. A o mea uma, e le faapea la e pei o manaia o lau tala na fai mai lana. Aua se i mea mea ifo ia ae fai ae faapea, o lea ua alu si toeaina ae lea o mea uma ia na aumai e le nuu. O le mea moni lava o le tala na ulale e fai e tagata. Oi, e na alu nei lou tama e leai ma se mea o lagona na faatagata. Ae a tatou vaai la i le faifaitau ia ma le ma le ma le ma le mataupu lea tatou talanoaina faauma ai ia le mataupu lenei, ona tatou iloa le matautia o le Atua Silisili Ese. E leai lava se isi e taufeagai ma le Atua i ana polokalama ma ana feagaiga ma mavaega na tuugutu, tuutaliga i lana auauna o Tavita. Aisea, o le ata lea, tatou te vaavaai atu, fofola mai. Ia, sa'u fesoasoani lea ula. Viia le Alii. O le agaga foi lea na mafua ai ona foai mai le lea e fai mai ai Tavita i le amataga. O le tama lea o Solomona na filifili e le Atua. Amen. Praise the Lord. Mataulia o le uiga o le upu Solomona o le filemu. Amen. Praise the Lord. Tau foi lea o Iesu Keriso na filifili e le Atua o ia o le Alii o le filemu. Amen. Praise the Lord. Fai mai ia a Tavita e laitiiti le tama. Amen. Ae fai mai ia le tala a Isaia, na tupu ae o ia e pei o se tatupu i ona luma. Amen. Praise the Lord. E le o le a pei o se tatupu i ona luma. Amen. E le i avea o se laau tele le soifua o Iesu. O le uiga na o le 33 ma le afa tausaga o lona soifua, ua na o se tatupu ae seleina loa le tatupu. E le i tuu e avea o se laau tele, e pei foi ua oo i ai le matua o lou soifua mo le mafua foi ola faafetai. Amen. A o le tama lea e faatusa i i fai mai o le tamaitiiti. Amen. Amen. Fai mai foi o ia o le ugā pēpē. Amen. E le motusia. Yeah. O ia foi e gu... Lea fai mai ai, fai mai te faitau o le Isaia le 42. Pauta i lau auauna. Yeah. Amen. Ou te taofia o ia i luga, o le na ou filifilia ua fiafia i ai lou loto. Amen. Ua ou tuuina atu lou agaga i luga iā te ia, na te avatua le faamasinoga mo ona ese. Amen. Tulai mai foi le tama lea i le taimi o ana faamasinoga. E leai se poto e faatusatusa ia Solomona i le taimi na nofoia ai le nofoalii ma ana faaiuga o ana faamasinoga. Leaga sa tagi i le Atua lea na filifilia o ia e foai mai le loto matala na te iloa ai ona faatonutonu folau le nuu. Ae fai mea alofa mai ai le Atua i le poto ma le atamai. Amen. Tatou matamata i ai i taimi o ana faamasinoga e matautia. Pei foi la ona talatala mai ai Isaia i le tama lea. Fai mai ia, na te le alaga, na te le leotele, e le lagona foi lona leo i le ala. Uiga uma lea o le tama lea ua filifilia e le Atua. O le uga pepe na te le gausia, o le vae ua mu itiiti na te le tineia, o le faamaoni na te faia ai le faamasinoga. Faafetai so alo sa tatalanoa foi le i le vavae ua matua pe. Amen. Ua mate ia tineia le lamepa e faafetai le fai mai. O le uga pepe, o le vavae ua mu itiiti ae le matineia. Ta i ai lava le agaga o le Atua i luma o le tama lea. E faaiu la ia upu o le mavaega i le tala a Tavita ua faapea mai te maua i le fuaiupu e 5 i lona vaega lona lua, o le 9 foi lea o vaega o le mavaega, o upu o le mavaega. Amen. O ai foi se loto, talanoa mai loa lea ia Isaraelu. Isaraelu, o ai se loto e foai ana mea ia Ieova i le aso nei. E le i faatauanauina. E le i faapea mai Tavita i ituaiga e 12, aua leaga o ia la ua tupu, ua pule le Malo. O le mea e fetalai mai ai le tupu, e usitai uma le Malo. A lea ua aumai le mea o le loto faitalia, o le loto fiafia. Leaga o lea fai mai Tavita, o lou loto fiafia, lea ua foai atu ai le aulo ma le ario o lau taulaga mo le fale lea. Togi mai loa la ia lea o lana tala mulimuli, Isaraelu, o ai se ua loto. Amen. Fiafia e foai mo le Alii o le taimi lenei ma le aso lenei. Leaga o lea la ua alu. Amen. Te iloa e le i faatafa ia alii lea fai mai ai. O le vaega lona lua la lea e tusa ma le tatou mataupu e te maua i le fuaiupu e 6 agai i le 7. O matai sili, o alii o ituaiga, o alii o taitoafe, o alii o taitoaselau, ma e pule i le galuega a le tupu, ua avatu foi mo le galuega o le fale o le Atua. Amen. Tatou matamata loa lea i le foai a alii sili, mai o matai sili, ese le manaia o matai o Isaraelu. Aleluia. E le i faapea foi le matai, le isi matai i si ana fanau, lava, na lava se $10 e sili ai le tatou taulaga ia Pai ma Lapai. Na e nofo lava le matai sili o ituaiga o Isaraelu. Amen. O matai sili, e le gata o matai o ituaiga taitoatasi, a o alii o ituaiga o Isaraelu. Amen. Liliu ifo i taitai o taitoafe, o alii o taitoaselau, ma e pule le galuega a le tupu. E le i soonga, e le i faapea na ona o le aufaigaluega i o. Na lafo muamua le latou taulaga. A o le mea e manaia ai, fai mai Tavita, o le mea e malie ma fiafia i ai lou loto. E le o le faatauanau. Amen. O le mea ua tasi ma fiafia i ai lou loto. Amen. Lau foai lea mo le fale o le galuega. po o le malumalu paia o le Atua. Foai loa lea o le vaega nei, 5,000 o taleni o auro. O le tau aofai o le 5,000 o taleni o auro, 145 miliona 425,000. O le 10,000 o tareki o le tupe Peresia. Amen. O le faitau aofai la o le o tareki e 10,000, 52 miliona 800 tala. Amen. 10,000 o le taleni o Ario, lona uiga o le siliva. Ae 1,920 le taleni e tasi e tusa ma le tau faatusatusa. O le 10,000 la lea taleni o Ario e maua ai le 19 miliona 200,000. O le 18,000 o taleni apamemea. Amen. Ia, na faatusa loa lea i le tone ma le pauna. Fai mai la, na o le 10 sene le tau o le taleni o le Ario o le apamemea. O lona faitau aofai, e 1 le miliona 140,000 tālā. Amen. Amen. O le aofaiga la i le tusa faatusatusa i ai, 166 miliona 864,320 tālā. E sili laitiiti lava la le a foi a le foai a matai o le ituaiga o ituaiga nei e 12 i lo le tupu. A lea ua iloa lelei lava e le nuu, maoae tele le foai a le tupu e toatasi. Amen. Praise the Lord. Faatusatusa i le latou foai lea o le nuu uma. Amen. O i na fai ma molimau i le nuu. Le loto o lea i ai Tavita. Amen. E le gata o le loto e mata'u i lona Atua, a o le loto e alofa i lona Malo, ae sili ai lona loto e alofa i lona atalii. Amen. Ina ia aua ne i fālōlō, aua ne i faifai upu tagata i si ona atalii. Amen. Ua alu ua malie lona loto Amen. i lana foai, na foai ai. Amen. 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 O le fuaiupu e 8, o le vaai, o le vaai ola i le fale o le Atua, o le vai oloa, o i o le tama lea e nofo i le treasure, e nofo i le aulo. A lea o le tama igoa ia Ikieli, le sa Keresoma. Ia e tupuga mai le fanau a Levi. Tofi lelei ia Tavita le tama lea, o oe vaaia le oloa o le fale o le Atua. Amen. Amen. Mataulia e toatolu le fanau a Levi. A lea ua tofi le tama o Keresoma, fanau a Keresoma, na te vaaia le oloa. Faatalia le isi vaega e vaaia le malumalu mei totonu. Na o i latou o nisi, le tofia e vaaia faitotoa po o vaaia sauniga o le malumalu. A ua lava oe, ia ma nisi, ia tou te vaaia le oloa. Amen. Amen. I se le manaia o filifiliga ma le organizinga ma le operatinga lelei o le Malo o Isaraelu e le tupu lea ae le i alu ese. Amen. Ia pei sau fesoasoani Soalo lea ua tae le fuaiupu e 10 agai 17. Ia le Atua, malo le faasoa, malo le pena le susuga. O vaega manaia ia e pei o le upu o le Tusi Paia a lelei le iliga o le pu, o ai se le fia tau. O le mea lea ou te matau atu ma ta vaavaai atu foi i tulaga o le loloto ma le taua o vaega ia, e pei o faataitaiga muamua lea na fai e Tavita. Lea la ua avatu e Tavita, ua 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 na tau faaali atu e Tavita lona loto, lona loto i le nuu ina ia iloa e le nuu le loto o le tupu. Peitai la, lea la na e saunoa nei, ua tele la le foai mai a le nuu i lo Tavita e toatasi. Peitai ona e ala le mea ua ala ai ona tupu le mea lea. Ua tupu leaga la ua masaga loto. Ua aumai loto o le nuu e tusa ma le loto o Tavita lea na pipii atu i o, pe pipii mai i le loto o Tavita. Lea la ua faapipii mai i le loto o Tavita loto, e o le mea moni lava Ulale. A sau le Atua e talanoa mai ia te i tatou, pe talanoa mai i le tagata po o le auauna a le Atua, e talanoa i lona, i lona agaga. E le talanoa le Atua i le mafaufau o le tagata. E silafia lelei e le Atua mea uma. Lea la ua avatu ma momoli le loto o le tupu i o, ia tutusa lona loto, ese le manaia o se taitai faapea. Ese le manaia. Lea foi o se faataitaiga mo tatou, aemaise o le aufaigaluega a le Atua. Tulou Samoa, lou gutu ma le gagana. E ese le taua o se aoaoga taua mo le auauna faamaoni ma le auauna tausimea a le Atua na aumai i le lalolagi lenei. Aua lea tatou te vaai atu, o le tupu e sau ua uma ona tapena ma saunia lelei mo le galuega o le a tu mai ai lona atalii. Momoli atu la le loto o le tupu ma ana mea uma ia momoli atu i le nuu, ma ana upu na fai atu i le nuu ma ana tala. Ae ua support ma lagolago mai e le nuu. Aisea? Ua fiafia le nuu. Aisea? Ona o lea na faataitai e le tupu ma avatu i le tupu ma silasila mai ma vaavaai mai mata se i tulou Samoa o tagata o Isaraelu i le mea lea ua latou vaaia. Aa, e matautia le loto o lenei tupu o Tavita. Lea la ua avatu, ae aumai loto o le tupu. Lea la ua matua sasaa atoa mai lava, pei o le upu a le atunuu. Ua sasaa faaoti mai le utu a le faimea i lagona, finagalo ma manatu o Mataisili, o matai, faipule, o tagata ia i totonu, tagata ia o le nuu. Lea ua malii o ituaiga o Isaraelu, ua tau fai lagolago, tau fai support mai, ua aumai o latou loto. Aisea? Ona o le loto o le tagata lea na manao ia pipii mai loto o Isaraelu, po o fea o latou loto. Viia le Atua, le manaia ia, faigofie foi se galuega. Ae taumafai mai le loto o le auauna ia pipii mai ma tosina mai loto o tagata ma auauna ma e o lo o tutū i le fale o le Atua, ia pipii mai le loto o le auauna, ia fai faatasi ai le galuega e tusa ma le loto o le auauna. O lau fesoasoani lea Ulale. Viia le Alii, faafetai. Taulia foi le tama lea na afio mai o le alo o Tavita, ae na aumai lona loto atoa. Amen. Amen. O lona ola o le mea sili ona taugata, sili atu le faitau miliona ma miliona. Amen. Amen. Ae na aumai lona ona, lona ola e sui ai oe ma o lana taulaga ola. Yes. Amen. Amen. O le manaoga foi lea o le Atua ia te oe ma. Amen. Le fai mai ai ia le tusi a le Tusi Paia, le tusi a Efelu. O oe ma au o le taulaga e sili ona paia ma malie o le taulaga ola. Amen. Praise the Lord. Tusi a Tamota Peteru, Peteru. O oe ma o le taulaga e paia, e malie, o le taulaga ola. Amen. Afai la na ave e le tupu ia mea ia e fai ma taulaga i o, ae na sau ai Iesu Keriso ma aumai lona ola o se taulaga e sili ona maualuga ma le taugata ona faatino. Amen. Praise the Lord. E maua a tatou tupe. Amen. Amen. E faatino ai lo tatou ola auauna mo le tatou ola tautua i le Atua ma lona finagalo ma lona malo. Amen. Ae na aumai lava le ola ma le soifua o Iesu Keriso e sasaa mai ma momoli mai. Amen. Ina ia maua e oe le ola ma le oa e sili ona matautia ma maualuga. Amen. O loo i le lagi. Ia. Te savali ai le aulo lea na foai e Tavita, le ario ma le apavevea. Aisea, leaga ua foai mai le ola o le taulaga e paia, taulaga e malie ma le atoatoa o le alo o le Atua e laveaina ai oe ma Amen. Ta te matitiva e leai ni ta tupe, leai foi ni ta oloa e tautua ai ma auauna ai le Atua. E fai mai le Tusi Paia, e sili atu la lou ola, e sili ona taua i luma o le Atua. Praise the Lord. Amen. Tele leai se faitaulaga e taua i le Tusi Paia e sili lana faiga taulaga e pei o le toeaina o Konelio. Na oo ai luma o le nofoalii o le Atua le manogi o ana taulaga. Ae le i atoatoa aisea, e le i afio ai le taulaga o taulaga. Ia le Alii. O Iesu Keriso e fai ma ona alii ma ona faaola. Yes. Ae ina ua talia e le matai lea o le aiga, Amen. ona atoatoa lea o lana faigataulaga. Amen. Praise the Lord. Aisea, ua talia le taulaga e sili ona taumatā, Amen. e sili ona atoatoa ma matagofie o le taulaga lea tatou te saofaga i le ola e Amen. faavavau. Hallelujah. Hallelujah. O le taulaga lea tatou te ulu ai i le mea silisili ona paia e pei ona tapena i ai le nuu e Amen. fai le malumalu o le Atua. Amen. Praise the Lord. Fai mai le vaega o lona fuaiupu e 10 agai i le fuaiupu e 17, o lo o taua o le viiga ma le tatalo a Tavita. Ina ua uma na faia le mavaega, ma ua tasi le loto o le nuu ma le tupu, ua aumai le oloa le avatu i o, tofi foi ma le tagata na te avai vaaia le oloa. Amen. E le i galo ia Tavita lana faafetai ma lana faamanu i lona Atua. Amen. Praise the Lord. Ona o lea, o le tamaoaiga lea ua foaina mai, o lea ua toe foai atu. Amen. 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 O le ata foi lea o le Atua, Amen. na afio mai ai lona alo, Yeah. ina ia faatauina oe, faatauina au i le oloa taua. Amen. Ea, e toe faafoi atu i taua i luma o lona nofo alii, leaga o oe ma au o le palealii o ana galuega mamana. E te matamata i ai i vaega o le viiga ma le tatalo a Tavita, 18 lelei vaega o le tatalo ma le viiga. O le fuaiupu muamua e te maua i le fuaiupu e 10, ia e faamanuina oe Ieova e le Atua o Isaraelu, lo matou tamā mai le vavau e oo atu i le faavavau. O oe o le taulaga e ola, o oe o le taulaga e paia, o oe o le taulaga e malie i lona luma. O lau galuega fai lea, o le viiga ma le faamanu i le Atua. Amen. Pei ona faia faataitai mai ai le nuu, a uma ona faia se tou galuega. Outou faapea ane o i tatou o auauna le aoga, a o le viiga e faafoi i le Atua. E le o se viiga o se tagata. Amen. E le o se viiga o se itumalo ma se ituaiga e faapea ua sili le ituaiga o Sa Peniamina i le aiga o le ituaiga o Iuta. E le i faapena ia le osigataulaga lea, po o le avegataulaga, po o le faigataulaga. Yeah. E le i faapea mai, se matua leaga tele a le tou ituaiga Asera. Amen. Nari. O fea i ai le ituaiga o tatou lea fiu e faatalitali e leai se latou taulaga. Nari. Amen. Sa faia le mai Tavita, malie lou loto e fai ai lau taulaga. Amen. Amen. Praise the Lord. Fai mai le Atua, fai mai Iesu i lona tama, tama, ua malie lou loto a ia faia se tino tagata mo au, ou te alu ai e fai lou finagalo i le lalolagi. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Ae faitau la i ai i le fuaiupu le 17 e maua ai nā vaega ia mai le fuaiupu e 15 e oo i le vaega 15 agai i le vaega 18. Amen. O le vaega la 18 agai i le vaega 19 e tusa ma vaega o le taulaga, o ia o le vaega o le viiga ma le faafetai a Tavita. Amen. O talosaga e tolu mulimuli a Tavita i le nuu. I le Atua, muamua ia e tausi e faavavau lenei mea i le manatu ma mafaufauga o loto o lou nuu. Amen. Talosaga ai Tavita i lona Atua, ina ia tausi pe tausia e faavavau le mavaega lea. Amen. O lea, mavaega a Tavita ma le nuu e tusa ma le taitaiga a si ona atalii o Tavita, o ia o Solomona. Amen. O le vaega lona lua e tusa ma le request po o le talosaga a Tavita, ia e faatumauina o latou loto ia te oe. Amen. Amen. Ieova, ia e tausi e faavavau lenei mea i manatu ma mafaufauga o Isaraelu. Lua, ia e faatumauina i o latou loto, ia faatumauina o latou loto ia te oe Ieova. Amen. Te iloa foi o le naunautaiga lea o le Atua ia tumau o tatou loto ia te ia. Manaia ia o le tala a Iopu a Soa, e taofi mauina na amiotonu ia te oe Ieova. Amen. Praise the Lord. O le manaoga lona tolu a Tavita e faaiu ai lana tatalo. Ia e avatu iā Solomona lo'u atalii le loto atoa e tausi ai au poloaiga. Praise the Lord. Ma au tulafono, ma au sauniga, ma ia faia nei mea uma, ma ia faia le malumalu ua ou sauni i ai. Amen. Amen. O lana viiga, o lana tatalo, faaiu le e tusa ai ma le latou mavaega ma le nuu. Amen. Amen. Ina ia tatalo ai le tamaloa po o le tupu i le Atua, ina ia tausi i loto ma mafaufau o Isaraelu le latou mavaega lea e tusa ma le malumalu lea la fai. Amen. Ia taofi foi o latou loto ma latou mafaufau. Amen. Le feagaiga ma oe Ieova. Lea foi la ua toe fai loa i si ona atalii. Amen. Le Atua ia e avatu iā Solomona lo'u atalii. O le loto atoa e tausi ai au poloaiga, ma au tulafono, ma au sauniga, ma ia faia nei mea uma, ma ia faia le malumalu ua e sauni i ai. Amen. Praise the Lord. O le mavaega lea a Tavita na fai i le Atua e uiga i si ona atalii. Ina ia tuu i le loto ma le mafaufau o Tavita, Amen. ina ia tausi au poloaiga ma au sauniga. Aua ne i alu ese ai i ona ala, i ou ala le Atua. Amen. Amen. Tā mai lea le fuaiupu e 20 e oo i le fuaiupu e 21 o le tatou tusi faitau. Amen. O taulaga a Isaraelu uma i le Atua. Ma taulia e ese le taulaga o Mataisili, o alii sili o ituaiga, o taitai o le taitoafe, o taitai o le toaselau, o le pule o pule o le galuega. A lea la tatou oo mai i vaigaga uma o ave o le viiga ma le faafetai i le Atua, osofia loa ma loto o Isaraelu uma lava. O ai se o le a le faia se taulaga, e le o faatauanau mai, e le o faia faatauanau, pe fosi le mea, pe fai i le maso le mea, ua fai i le loto e fiafia i ai le tama a le loomatua, e fai ai lana taulaga. Afe o povi poa, 325,000 a le faatusatusa. Afe o mamoe poa, o le tauafa'i e 20,000. 1,000 o tama'i mamoe, o le faitauafa'i 20,000. O le taulaga o mea inu, o le taulaga e tele. O loo faitauafa'i ai i mo mea o taulaga i falaoa. Ma taulia o le faiga taulaga, a leai sau povi i taimi ia, a le maua se manutagi, a le maua foi se mamoe, a le maua foi se oti, vaai lea o se lupe, vaai se manutagi. Afai lava ua siliga taliseu le sailiga, na matua fai lelei lea o lau umu faapapa. Amen. E ave, e talia e le Atua le mea ua fiafia i ai lou loto ma ua malie lou loto o lau taulaga lea mo ia. Amen. Amen. O le faitau aofai faatusatusa o le taulaga a Isaraelu, e 380,000 tālā ma le 90, oi, 360,900 tālā. E le i popole le tupu, pe atoa se miliona. Ae na, talia lelei e le tupu. Ona o le a? Taulaga ua faia ma le loto malie. Taulaga ua faia ma le loto fiafia. Amen. E le i otegia i le tupu ia Isaraelu. Kou mimika mai nei ma tou a, ma tou a. A tou feoai mai nei ma a, ma a. Kou ki nonofo i le a, e ai. Taua o le pati, pati a le tupu, faafetai. Viia le Alii, lea ua uma ona ave le tatou faafetai, uma ona ave le tatou faamanu, uma foi ona talosaga i lou Atua, o lea la ua alu, ae tuu na outou. Faafetai le faitaulaga. Faamalo le faitaulaga a Isaraelu. Amen. Ia outou malamalama ma outou silafia le loto o le tupu. Amen. Na ave lava lona best lana atoatoa. O le a? E le i faatauanauina, ou te le i fia sili foi pe a. O le mea ua malie i ai lou loto, o le mea ua fiafia i ai lou loto. Faafetai. Faafetai. Amen. Ta mai loa lea i le fuaiupu le 22 agai i le fuaiupu e 25. Uma loa ona tatalo, uma na ave le viiga, uma na aumai le faiga taulaga, ona tofia loa lea o Solomona e fai ma tupu. Ma ua talia lelei e Isaraelu. O le faauuga lona lua la lea e talanoa mai ai le fuaiupu e 22 agai i le 25 Soa. O le faauuga muamua, o la e taoto Tavita, amen, i lona moega ua lata ina ona aso. A le vevesi Natano, ona ua faalogo atu, o Natano sa fai ma sooupu o Tavita, o ia foi o le faitaulaga. Amen. Ua faalogo atu, ua tatagi mai le leo o le pu. E ili loa le pu. Ia, na iloa loa, e i ai le mea la ua tupu. A ua ili le pu, a la foi e i ai le tama lea, le isi taitai au o Tavita. Amen. Ua ili le pu, ia ma faatietie Atonia, ia ma alaga ua tofia Atonia e fai mo matou tupu. A le taoto si toeaina, ua le iloa pe maliu pe toe ola mai, pe toe manuia pe leai. Fai atu loa lea o Natano ia Patisepa, alu e talanoa ia Tavita. E tusi lona lima leaga o lea ua tatou faalogo atu ua le ili mai le pu, o le faailoga e ta'u mai ai, ua maua le tatou tupu. Manu e le i alu le toeaina, faatopetope, faatopetope le toeaina. Fai sana filifiliga, fai sana tala, se i gagana mai po o ai le o le a fai matua. Na gagofo mai a Tavita, alu e vane lau solofanua se i tulou, faatietie lea o le tama lea, maili le pu o tā Solomona o fai matua. E to faauuga la lea, sa faatopetope. Amen. Ai o le tofiga la lea, lea ua aloaia ai loa. Tofi ai loa, ma ua manuia mai Tavita, ona tofi loa lea o le tama lea. O le tofiga la lea. O lona tofiga ma lona faauuga lona lua. Ae fai mai na ioeina ma taliaina e ituaiga uma e 12. Aisea? Leaga o le tama ua filifilia e le Atua. E ui ina itiiti, a o le Atua na te faaagavaaina, auā le tofiga ua tofia ai o ia. Amen. Ia pei sau faasoa la tatou agai atu i le faaiuina o le tatou mataupu, Soalo. Manaia, e viia le Alii. E moni lava le saunoaga ula. Manaia aua e pei o lea e matamata atu i vaega ia e pei ona i ai le tulaga lea. O mea a le Atua e structure lelei, ha. Mautu maopoopo, in order foi mea a le Atua. E le soona, e pei la mea lea e faatelevavave e le aualii ia ma pisopisoo, ae ua uma lava ona tofia e le Atua ma filifili e le Atua le tagata. E pei la o le uiga o lau tala, ae ou te faafetai foi i le tupu aua o lana tatalo atoa lea e faafetai lava aua mataulia, o le mea lea ou te matamata ai pea i lenei lava fasifaitau lalei. Ua ou manatu i le tauia e le Atua, o le tauia e Tavita o le alofa o lona Atua ia te ia i mea uma. Laveaina ai o ia i mea uma. Na iloa ai e Tavita e le i taugofie mea uma ia, o lona ola sa lamatiaina i le amata mai o tulituli Tavita seia oo mai i le tele o mea na feagai ma Tavita. Peitai, na tumau le loto o Tavita i lona Atua. O lea la ua oo mai i le taimi ua o le a uma lona soifua, ae ua amata loa na ia taumafai e avatu le oloa lea. O se taui foi a Tavita e taui ai le alofa i lona Atua alofa, lona Atua faamaoni lana puipuiga ia te ia. Lea la na matua sasaa atu se i tava ua inu malie Tavita. O le inu malie o le loto o Tavita. Leaga o le tele foi o tusiga Tavita i le Salamo a Tavita, e tautala i le loto. O le loto a aisea? Leaga o le loto o le tagata lea o Tavita. Leaga fai mai ia, e leai lava se tusa le Atua, e leai se tusa ma o Tavita ua ou filifilia. Leaga e tusa ma lou nei loto. E le tutusa ma le Atua le loto o Tavita. Leaga o Tavita o le tagata agasala, e le atoatoa foi Tavita. Ae peitai fai mai le Atua, e tusa ma lou loto o le tagata lea. Aisea? O le loto o Tavita e pei lava o le finagalo o le Atua, le loto o le tama lea. O le mea foi lena, lea ua inu malie ai le tupu. Le gata la ina inu malie le tupu, ua malie, ae toe inu malie ai ma le nuu o Isaraelu. Ona o le a? Ua manaia, ua manaia le tulai mai ma le faataitaiga i le tupu, a o le i taoto ma aveeseina le manava ola e pei ona talanoa ai foi le tusi a Iopu. Viia le Atua lau fesoasoani lena. Ia, Aleluia, faafetai i le faasoa. Ia, tatou oo mai foi i le faaiuina o le tatou lā o ai a le tupu lenei afiafi. Amen. Amen. Praise the Lord. Ae faitau ia i le fuaiupu le 26 seia oo i le 30, ia ua toe fafagu mai ai le taimi o le nofoaiga a Tavita. Amen. Amen. Seia oo lava i lona maliu. O lo o mai ai se faamanatu ma se toe fafagu ia te i tatou. Amen. O le tamā na ia tapenaina mea, Yes. mea lelei uma mo le nofoaiga a si ona atalii o Solomona ae le i maliu ae le i alu foi. E le gata o lona loto sa ia faitaulaga ai i lona Atua. Amen. E manino ai ma malamalama ia lona atalii o Solomona, lona loto i lona Atua. Amen. O le mafuaaga foi lea o lana tagi na talosaga ai i le Atua ina ia alofa le nofoaiga a si ona atalii. Amen. E le gata foi lea o se toe faamanatu ma se toe faafafagu ia Isaraelu, le loto o le latou tupu lea o Tavita, e fai mea sili, e fai mea lelei mo lona Atua. Ia faapena foi le agaga o Isaraelu i ituaiga, ina ia latou malamalama ma latou loa le loto o le latou Atua, le loto o le latou tupu o le a alu, o lona loto a i le Atua, ia fai mea sili ma fai mea lelei i le Atua. Praise the Lord. Amen. O le aoaoga foi ma se toe faamanatu i le nuu, ia aemaise Solomona lea ua tofia e fai ma tupu. Solomona, amen. O lou soifua ma lou ola, o le taulaga lea sili ona taua i luma o le Atua. Amen. Faapena foi Isaraelu. Ia taofi o latou loto ma o latou mafaufau, lo latou Atua, ina ia aua ne i o latou liliu ese ai. Amen. Amen. Te iloa e faapena foi o se taoaoga foi ma se toe faamanatu ia te i taua. Amen. Amen. O tā tupe, o tā oloa, o le tā tamaoaiga, viia le Alii e tautua ai ia ma lona malo. Amen. Ae tā, ae le mafai ona tatou o ma ia tulaga uma i le Atua. Amen. Tatou te o ma lou soifua ua tatou taliaina Solomona lea o le atalii o le Atua. Amen. E fai mai Iesu o lo o i inei le sili ia Solomona. Praise the Lord. O ai? o Iesu Keriso le Alo o le Atua. Amen. Praise the Lord. E fai ma, leaga o ia o le taulaga e ola na, o le taulaga atoatoa na aumaia ea e sui tulaga ai oe. Amen. Ina ua leai sau tupe, leai se ta tupe, ta te fai taulaga ai lo tatua. Amen. Ae aumaia lou ola mo lou soifua mo tatou ola. Ua lava lea e fai ma taulaga ola, auā ia ma lona malo. Amen. Ta te o ma taua le ta taulaga lea. Ta te le o ma ni ario, ta te le o ma ni aulo, ta te le o foi ma ni apamemea. Ae ta te tutū i luma o le Atua lea o le tupu o tupu, o le tupu o Tavita, o le tupu o Solomona. Amen. Ta te a, ta te o ma lou ola ma lou ola. O le mataulaga lea. Amen. Ua matalia lou alo e fai mo matou tupu, e fai mo matou alii, e fai mo matou faaola. Amen. O lou soifua lea fai mai ai le tala a Tusi Paia. O le taulaga e ola, o le taulaga e paia, o le taulaga e mamā i luma o lana silafaga. Ua lava lea mo ia, ua lava foi lea mo i tatou, tatou fai taulaga ai ia te ia. O le taulaga e sau i o tatou loto ua tumu i le malie, ua tumu i le fiafia, e mua ai lea i luma o lau faiga taulaga. Amen. Ia manuia foi le faiga taulaga si o tatou atunuu o Samoa, tatou ekalesia foi lea, ia, o le naunautaiga lava ia maualuga se viiga o le Atua i mea uma tatou te faia, tatou te maua ai ana faamanuia. Ia Samoa, ia o le tatou laoai a le tupu lenei afiafi. Amen. I le polokalame, ia, a le Global Kingdom TV Channel, ia e pei ona i ai aso Gafua, ia ma le aso Lulu, ia o sauni mai foi susuga i faafeagaiga, ia auā foi le tatou laoai a le tupu, ia e taitai atu i ai sou soifua ma so tatou ola, tatou maua ai foi le laoai a le tupu i le afiafi o le aso Lulu nei, ia pe a tusa ma lana taitaiga ia te i taua, ia te i tatou, ia mai ma ua nei mai Wellington, le a foi se tala ua le tautamalii, ia Samoa e matua atu lava ina. A o le naunautaiga, tatou te fia saofafai i le laau, i le laoai a le tupu o tupu. Amen. E pei ona taumafai ai le tatou mataupu, ia e faasoa mai lenei afiafi. E manaia le manino o lau silasila, manino foi lau mautinoa lau faatalitaliga. Leaga ua uma ona tapena le laoai a le tupu o tupu. Uma foi ona tapena le nofoa a le galuega a oe ma saili ina ia taoo i le nofoa. Amen. Hallelujah. E pei foi la ona ma saofai atu ai i luga o le laoai. Ia, o le laoai faaletino. A o le laoai faaleagaga, o le mea lea e sili ona taua. Ina ua e talia le atalii po o le tupu o tupu o Iesu Keriso i lou soifua ma le tatou ola. Matou faafetai tele lava Agaga Paia i lau upu lenei afiafi. Avea lava lau Afioga o se toe fagu, o se toe faamanatu. Auā o matou tagata tautua, o matou tagata auauna, o matou tagata faatalitali atu, ua lata lou toe afio mai. Faamanuia le faafofogaaga a si o matou atunuu. Faamanuia foi le matou faatonu le susuga i le faafeagaiga ia Mike ma le faletua ma le nofo alo, aemaise le aufaigaluega i Aukilani. Le Atua, ia uma le galuega a le tagata e tuuina atu le magalilo a oe Agaga Paia e galue ane, galue ifo, e faamatala loto le uiga o au afioga mo i matou, e saunia ai pea i matou ua lata lou toe afio mai. Faamanuia le auaunaga a uso le Atua, sponsors uma lava. Le Alii ia i ai au faamanuiaga. Matou foi sa auauna lenei aso le Atua mai ai le taeao se oo mai lenei afiafi. Aua ne i mavae lau faauuga, aua ne i mavae lau faamalologa, e faapena ona tapenaina ai pea i matou mo oe ma lou malo Tama. Lea le valaau le Atua e auala ia te oe Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Le mafutaga faifaipea mo oe Agaga Paia nei se oo atu le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, toe faafetai atu i tatou sponsors. Ia, faafetai atu foi i le tatou CEO, susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le nofoa. Ia, mai maua nei, ia, mai Wellington, ia, sa auauna atu lenei afiafi, ia, le Umbrella for Christ, ia, po o le soatau o Keriso, ia, ma te faapea atu Samoa. Manuia malologa o lenei afiafi. Manuia malologa. Ia i ai le agalelei o le Atua. Faatofa soifua. Fa soifua. Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Auē. Lavalava nei ia te i matou i o vae. Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava nei ia te i matou i o vae. Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.